Исәмесез, эфирда «Адымнар тапшыруы». Бу атнаның татар дөньясы, Татарстан халкы өчен мөһим вакыйга, күренеш, үзгәрешләре турында алдагы ярты сәгатьтә. Бу атна Татарстанның татарның мәдәни тормышы тарихына истәлекле вакыйга белән кереп калачак. Җомга көн кич белән һәм бүген шимбә кичендә борынгы Болгар җирендә беренче тапкыр ачык һавада «Кара Пулат» операсын башкаралар. Ринат Харис сүзләренә Илмир Низамов иҗат иткән әлеге әсәр Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап күрсәтелә. Бер яктан ул форматы, икенчедән юбилей елының үзенчәлекле мәдәни вакыйгасы булуы белән игътибарга лаек. Шул ук вакытта эчтәлек ягыннан караганда, Кара Пулат моннан берничә гасыр элек дәүләтчелегебезне саклау кыйссасын бәян итүе белән кадерле. Ә бу инде милли узаң, халкыңның тарихын белү дигән сүз. Безнең беренче репортаж бүген Болгардан булачак. Пулат Болгар жерлегендә 14-нче гасыр уртасында төзелгән бина ул әле дә яхшы сакланган 4 катлы бу кырылманың түбәсе гөмбәс сыман. Кара Пулат Болгар ханының хөкем итү урыны булып саналган. Хөкемне хан үзе һәм абруйлы аксакаллардан сайланган 3 казый чыгарган. Сәхнә артында артистлар мәшкиле. Опера булгач тавыш көчен аның яңгырашын сынап карау мөһим. Акустикалы зал булса бер хәл. Бүген артистлар Кара Пулат арияләрен беренче тапкыр ачык һавада Болгар җирлегендә башкара. Кара Пулат белән бәйле риваятларны моннан 8 ел элек Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис ирене башлый. 40 кыз, 12 кыз, янмый торган кыз, Оксак Тимирнең Болгарны алуы турында легендалар. Шуларга нигезләнеп Кара Пулатның либреттасын иҗат итә. Композитор Илмир Низамов сүзләрне көйгә сала. Хан кызын аның дус кызлары саклый. Берсе дә хан кызын сатмыйлар. Оксак Тимир гаскәрләренә. Хан кызы ул бит дәүләт символы, дәүләтчелек символы. Димәк, кызлар, аның дуслары, ул бит күпмедер дәрәҗәдә халыкны гәүдәләндерә. Димәк, халык үзенең хакимлегенә, үзенең дәүләтенә тугры булып кала һәм тугрылыгы безнең дәүләтебезне бүгенге көнгә хәтле саклый. Спектакль язар алдыннан без монда килгән идек. Ринат абый белән, режиссер белән килгән идек. Һәм Кара Пулаттан мин илһам сораган идем, әйтәм, шул спектакльне эшләп чыгырга. Кара Пулат операсын ачык һавада тарихи бина каршында кую идеясын Татарстанның беренче президенты, республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдим итә. Премьераға ул шәхсән килде. Тарихи хезмәт. Әле без моны быелдан соң тагын да матуррак итеп, тагын да дөресен әйткән аны синдә авторлар ише дөньяга күрсәтерлек иттереп эшләргә тиешбез. Менә шушындый хәлгә килеп җиттек, без мин үз кулыбыз белән эшләнгән эшләр булар. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Тимер җиһазлардан корылган сәхнәнең төп бизәлеше Кара Пулат үзе. Тарихи бина каршында уйнау артистларны да илһамландырган. Гомумән, бу рольгә килгәндә, бу рольдән чик керергә түгел, ә бу рольдән чик чыгарга икәне авыррак булар. Кара Пулатның гомумән энергиясын тыеп торабыз. Без анда безнең кулислар, без анда кирип кеше алабыз һәм тагын яңа сәхнәгә чыгабыз. Шушы вакыйгаларның шаһиты булган Кара Пулатның ташларына тотынып уйнау бу тарих белән бергә очрашып, ниндидер бер тәңгәл килеп, берләшү. Операны ачык һавада кую Татарстан сәнгате өчен беренче тәҗрибә. Бу вакыйганың әһәмиятен тарихчылар да, тамашачы да бәяләде. Без тарихны күбрәк шулык фактлар, шулык тарихи шәхесләр аша күрәбез. Ләкин монда менә теге художество яктан опера булып, музыка булып,
ул тағында біздің ерекке ята тұрған. Существует ведь традиция. Көпкенейлерді тонтаналы шараларына тарихи орындарда уздыру матур ғадетке кірген. Татарстан бұ долқынға қошыла екен, біз шатқына. Мұнда келген кішілер операғына қорап кетмей, олар тарихқа шума. Бұлғарда 14-ші ғасырда неші кешегеннер, туған жерге мәхәбәт, отан пәруәрлік. Мұнда барсы да бар. Татар халқынағына қас мұнда, хамендер татар халқынағына қас мұнда шыға дейлік, тыйнақлы, хамшулық вақытта тарихи езлеріні тәқдим етті ол бек мұхим. Минтимир Шаймиев ошылыш тонтанасында тамашашыны ұшандырып әйтті, операны Бұлғарда түплендірерге ойлылар. Әлі бұл біздің соңғыш болмаз. Үшкесе шәр барма мүмкіннік ашылды. Бізді дүния таны. Бұлғардан Алия Хайрудинов, Алмаз Зиядинов, Яңағасыр каналы. Буатнада бір елі екі яқташыбыз Россия герои есіміне лайық болдылар. Мұнан 16 ел елек республиканың екі яғында түрлі мәктеплеріне тәмамлаған екі егіт Раил Габдрахманов білен Иван Дадосов Қазан танық училищесінің бір ротасына тұры келе. Оқы бітіргеш харби приказаларына елінің түрлі чәсілеріне ташлай. Бұйылның февралінде мақсус харби операция кіртелер. Танықшы егітлерінің екісі екі жерде қойылған харби бұрышыны башқарып шыға. Дәулет бөлегінде оларға бірге тапшырдылар. Фәрузе Мәжитова бар тұрмышы харби приказлардан тұрған Раил Габдрахманов білен туған яғына қойтқан бір күнде оралашты. Оның үйіне әйленіп қойтуын бүтін ауыл күті. Қойтқаш жұртларынан кіші үзілмей. Дусиш туған тумаша көрші көлен офицер Раил Габдрахманов білен көршіге келе. Туған негізіне екігіне күнге қойтқан ол. Сұңғы ерті елді Украинада мақсус операцияда харби бұрышын өте Россия герои есіміне лайық бола. Мен өзім саладым ол елін, харби елін. Вайны кіші харби. Аның выбора бек зор түгел. Әттілер, приказ, ес приказ дейлерінді бізді. Ұлттанық батальоны командирі. ДНР-нің тұрақ пункты үшін күрешті қоршы яқының 5 харби машинасын егейді. Тулы бір танк ротысы оның қорамағында. Қоршы яқының оборонысын бәріп күрелер, хәм ауылыны озаты келер. Тәуекәлік оңа кішкінеден келген. Әтесі де майор, 20 ел полиция дәшіләген, әнесе хисапшы. Ол хәр вақыт кешілерге ярдәмчер болды, туры сүзле хәр вақыт болышырға әзір болып. Әніңе болыстайым. Бұл шай әнесіне справедливый, бүтін вақытта справедливый. Мені кемі ана етсе де, барса да, бүтінесін, мені мектепте де шынды еді, өзі шай аныйы. Роин ғойледі ұлым олай, үлікті қазірді әнесі фойлге үрнек бола. Өзі заманында әнесінің обысы үлкен прапоршик Марат Ғимаддиновтан үрнек ола. Харби ұлдан кетуіне оның кенеші сәбәпші болған. Харби ұл біту өзі бір вақыттан қарағанда ауыр ұл. Туғанларыны көрі болмай қар вақыт. Елға біргене қайты ұл сирауны. Бик ауыр, ерагырақ. Теги ұлларда, бұй ұлларда ерейсін. Нұшының үшін харби кеш ұл харби кеш. Қойтқан сайын мұғалимнәрі білен көршіп шығарға уақыт таба. Сыныфта ең артқы партыда отырған оқушы болса да, Раил Габдрахмановна оқытушылары есте тұта. Шындай хәр вақыт күлечі езілі, хәм бір вақытта да кішіге, бір вақытта да ауыр сөз етмей тұрған кіші еді ол. Келешекте мәктепке Раил Габдрахманов есімін беру һәм оңа бағышланған стенд ясарға планаштыралар. Қозан танық училищесінде де Раил Габдрахмановна біздің ғұрырлығыбыз деп қоршыладылар. Бүтін ел үшін харбилер әзірләуші оқу йортын ол 12 ел ілік тәмамлаған. Бірінші рота, үшінші взвод, міне казарма, 4 ел бойы йоқлаған өз қарауатын ол әлі қоян таныды. Арнайы кровать. Міне, кроватка. Все так же, как обычно. Қойшандыр өзі де оқу жәсінде парт артында отырса, бүгін курсантлар үшін кеңесші ол. Когда мы учились, нас учили равняться на выпускников нашего училища. Теперь, получается, мы равняемся на своих выпускников. Училищедағы геройлар тоқтасына тезден Раил Габдрахманов білен тоғын екі танықшы егітінің фотолары қойылашақ. Олардың екісі де бір ротадан бола. Училище тарихында бұл әлі бірінші топқыр. Поздравляю. Поздравляю. Училище гордится. Тобой лично и всеми нашими героями. Қозан танық училищесі елде танықшылар әзірләуші бірден бір оқу йұрты. Оны түрлі елдерде тәмамлаған 5 дистеге яқын офицер бүгін Россия герои есіміне лайық. Оларының фотосуретлері Қохорманнар аллеясына орнаштырылған. Дистелеген офицерға Россия герои есімі биыл беріле. Олар арасында Татарстан егітлері дүртеу. Домир Исламов, Домир Ғилимханов, Иван Дадосов һәм Раил Габдрахмановлар.
увековечены будут на аллее героев России в парке столетия. Оларның исемлерін паркта геройлар аллейсында мәңгіләштірәшәк біз. Училищенің Харби Дон музейінда олар көрсәткен батырлық турында язылашақ. Россия геройларына бағышланған тоқтаға фотолары ілінешәк. Қозан таны училищесін тәмамлаған ике Россия геройын ботнада Рүстем Миңнеханов қабыл итті. Президент егітлерге оңышлы қызмет етулерін тіләді. Йол тәмамлануға олар қызмет орындарына таралыша. Планнары харби қызметіне дәвам ету. Тағында ашырақ қызмет етерге. Фәрүзе Мәжитова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Дөньяда һәм Россиядә коронавирус белән авыручылар арта. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, Мәскәүдә башланган үзгәреш безгә 3 атнадан киләчәк. Кул сузымы нибары 21 көн. Соңгы 10 көндә республикада авыручылар саны 2 тапкырга диярлек артты. Әле августның 1-нче көннәрендә 49 яңа очрак ачыкланса, бу атна ахырына 85 булды. Аларның күпчелеге 65 яшьтән өлкәннәр. Сезонлы авыруга әйләнгән ковид ничек сезонны ачарга җыена? Илгиз Шакуров Яршалыда кызыл зонада булып кайтты. Яршалының йогышлы аурулар хостаганасы 300 урынға исәпләнгән. Коронавирусның иң тиз таралған шырында биредә 400-дән артық пациентны дәвалый иделәр. Ауруның берничә дулкынын уздырган табиплар һәр штамның никадәр мәкерле булуын яхшы белә. Матур күренеш, агачлар үсе. Иногда җил уйнап ала, бөтенесенә күңел шатлана. Аллаһа шөкер, исән дибез. Соңғы шатнада хостаханага мөрәҗәгать итүчеләр саны 2 тапкырга арткан. Хәзер монда коронавирустан 69 кеше дәвалана. Күпчелеге өлкән яшьтә. Рәзинә Галимова кисәк авырып китә. Барып ишек ашарлыкта хәле булмаган. Бүлмә эчендә әйбәт йөрибез. Тандан шунда өметләнәбез, әйбәтләнергә еще нарак. Палаталарда 14 бала, 6 авырлы хатын-кыз да бар. Как ваше самочувствие сегодня? Алена Нуриева әни булырга әзерләнә. Хастаханага үзен берничә көн ношар хис иткәннән соң эләккән. Субботу рвать начала. Шимбе көнне кыса башладым. Экспресс-тест тискәре нәтиҗә күрсәтте, әмма һаман укшытып торды. Шуннан соң табибларга мөрәҗәгать иттем. Икенче тест ковид барлыгын күрсәтте. Кызыл зонадагы авырлы хатын-кызларның саны да 2 тапкырга арткан. Алар куркыныч категория булып санала. Насколько много может болеть беременных, я должна привести прошлый год в пример, когда у нас состояло в день по 110 человек беременных. Узган ел күзге кышкы чорда ковид диагнозы куелган 110 ауырлы хатын-кызның исәптә торган атналары булды. Бер өлеше өйләрендә дәваланды. Кызганычка пневмонияны җиңә алмыйча үлүчеләр дә бар иде. Шул исәптән Яршалыда да. Хәзер коронавирус белән авыручыларда пневмония юк ди табиблар. Шуңа авыруны җиңелрәк кичерәләр. ОРВИ билгеләре күзәтелә. Безнең реанимация бүгендә 9 койка, ул койкалар без һәр вакыт буш тормады. Андый бәйләнләр хәзер юк. Моны аңлатып була, вирусның, видимо, көче әзрәк кимергән. Күп кеше прививкалар ясатты, аларның кәдем иммунный прослойка дип аталып әйтәм, ул бар, саклый торгандыр. Авыру очраклары артуына күпләр халыкның чит җирләргә ялга баруы белән бәйли, әмма белгечләр сәбәп анда түгел ди. Эш шунда сезонлы авырулары белән көз якынлаша, ә үзеңне саклауның ышанычлы юлы вакцина ясату диләр. Автоколада прививка кадатырга теләүчеләр саны арткан, Эльвира Хөснетдинова инде 3-нче тапкыр ясата. Анам туа, шуның өчен яратасым килә. Минем өчен тем более хроник чирле кеше. Кирәкле бик кирәкле. Шәһәрнең 6-нчы зырғауханәсендә хәзер көненә 60 кешегә прививка ясыйлар. Узган айда 2 тапкырга азрак булган, күбрәк олылар килә ди табиблар. Димәк, өлкәннәр үз сәламәтлегенә җаваплырак карый башлаган. Бу әле соңгы көннәр статистикасы гына. Гомумән алганда, республикада күмәк иммунитет бик түбән. Бүген президент иртәнге киңәшмәдә вакцина ясатырга кирәклеген искәртте, һәм оешма предприятиеләрдә битлек режимын кайтарырга киңәш бирде. Несмотря на ранее принятое решение о приостановлении ограничительных мер, пока рекомендую ввести масочный режим трудовых коллективов, организаций и учреждений всех форм собственности. Тагын 2 атнадан уку елы башлана, димәк, елдан кайтып аралашулар бермә-бер артачак. Эпидемиологик хәлне кисәк кискенләтмәс өчен бүгеннән чарасын күрергә кирәк булачак. Безнең каналда бу атнадан ук битлек кияргә киңәш ителә. Яршалыдан Илгиз Шәкуров, Гөлнар Аминханова, Александр Лихачев, Яңа ғасыр каналы. Күзгі ковид язғысынан нешек айырла, оны нешек кондиционердан солқын тию білен бұтамасқа. Республиканың бош инфекционист табибы Халид Хайыртынов қазір білерге тиешілі қойбір әйбірлерін ескертті.
Бүгінгі күнді Йона Доукен келіп шекті, шынды подвид кентавр. Кентавр лекен ұбар бір омикрон штам ішіна тұр келі. Тіп симптомынар ұ температура көтерілі, анар баш ауырта башылы, кімнендер іш кета башылы, кімнендер тәнда түрлі тіклер шыға, сып келіп шыға. Лекен тігал диагнозны бұла көергім, набу ПЦР тест өткаргаш кіна хам үпкені текшергаш мабу компьютер томография метод бен. Маска ішін керек кішіку бұлған орнарда бетлікті кейерге, социал дистанцияны тәтірге. Такимнар білгіріндім, шынды орвайдасыман шынке шыр хаваша тарава, шына көрем, набу шараварны күзда тәтірге керек. Сезон дегеннен, яңа оқу елына әзірлік бара. Балалар мәктеплерге біркетілген, кімнің қой аварасы, оқисы, оқытасы белгілі кебек. Әмі бұ атнада Қазандағы шәқси мәктеплерінің бірсінің лицензиясыз ішлегенлігі белгілі болды. Ғыммен, бірінші ярты елді Татарстанда шондай 9 ұйышма барлығы ашықланған. Бұ хақты Татарстанның мәғариф үлкесінде күзәту департаменті хабар етті. Меридиан урамындағы әлігі мәктепте 30 бала оқыған. Лицензия болмау себепле, олар оқу елі ақырында аттестация ұзымай қалған. Қазір мұнда ата-аналар екіге бөліне. Ішлерге рұқсат алына қалса баласын шушында қалдырға тілеушілер, хәм мұнда қабат барыға тілемеше сабайына яңа орын ізлеушілер. Ғыммен баланы шәқси мәктепте оқытам дейсең, білімсіз де, аттестатсыз да қалмас үшін нәрсені біліп тұруға керек. Бұл хақта Рания Абдырахманова. Я изначально хотела ребенка отдавать в частную школу. Онда балалар саны аз, шуңа иғтибар көбіректі Наталья Гаврась. Узған ел қызын Қазанның Меридиан урамындағы New School шәқси мектебінде оқытқан. Әмі оқу елі тәмамланғаш проблема келіп шыға. Выяснилось только на собрании. Июльде аталар жиылышы болды. Шунда ғана балаларының апрельде ук мектептен шығарылған болуы турында хабар еттілер. Бұл хақта бір кім білмеген. Шуңа көре алар аттестация ұзалмады. Міне ол Меридианный урамындағы 10-ші йыртта орнашқан шәхси мектеп. Былтыр 1-ші сентябрьде әлігі оқу йыртына 30 лап шәкіртіні қабыл етелер. Әлігі балалар мектепке әзірлік түркімінде һәм башланғыш сыныфларда оқыған. Олар не үшін мектептен шығарылған? Ник бұл хақта ата-аналарға айтмағандар. Әлігі сұраулар білән олар мәғариф өлкәсіндегі күзәту департамент мәрәжәғәт итә. Мында килгәш кенә шәхси мәктәпнең балаларны укыту өчен лицензия алмавы ачыклана. Тикшерү дә безнең ачыкланды, что бу Меридианная урамында безнең мәктәп бар, менә шундый хосусый мәктәп. Әмма ләкин аның лицензиясы юк. Әтиәңнәр белән килешүне без карадык, тикшердек, килешү төзелгән оешманың директорын чакырдык, әмма ләкин ул безгә әйтте, мин бу килешүне төзмәдем. Әтиәңнәр белән килешүне шәһәрнең баш карайындагы школа Будущего шәхси мәктәбе хуҗасы шәхси эшмәкәр Хайруллин төзегән булып чыга. Әмма алар үзләре моны иң кары итә. Были предъявлены нам договора от родителей. Әтиәңнәр безгә монда килеп документ күрсәтә. Сезнең белән килешү төзедек диләр. Янәсе Меридиан урамындагы бинада эшчәнлек алып бардыгыз диләр. Ә без алар белән бернинди килешүдә төзмәдек һәм анда эшләмәдек. Соңыннан ачыкланганча мәктәпкә кергәндә гаиләләр New School-ның лицензиясе юклыгын белгән, әмма аларга ел дәвамында рөхсәт алачакбыз дип вәгъдә иткәннәр. Акчаналар килешү төзегән башка мәктәп җитәкчелеге Хайруллинга күчергән. Ай саен 30 000 сум. Нәтиҗәдә әтиәниләр дә бу хәлдән үзен зыян күргән дип санаган. Икенче мәктәптә полициягә гариза яза, документлар прокуратурага килә. Әмма бу мәсьәләдә кайсы мәктәп хаклы да, кайсы юк, әле сорау ачык кала. Район прокуратурасы мәғариф һәм лицензиялар турындағы закон таләпләрен үтәлешен тикшерә. Мәктәп җитәкчелегенә аңлатмалар алына, документлар тикшерелә, район прокуратурасы тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле карарлар кабул итәчәк. Ничек инде лицензиясез мәктәп белем бирә ала? Алай икән, быел республикада шундый 9 оешма барлыгы ачыкланган. Тикшерә башлагач, һәрберсе үз сәбәбен атый. Кайсылары моны рөхсәт алу өчен акча җитмәү, икенчеләре укытмау белән бәйләп аңлата. Мәктәп никадәр генә әйбәт белем бирә дип саналмасын, лицензиясе юк икән, ул законсыз эшли. Лицензияны алу өчен инде күп документлар кирәк түгел. Беренчедән инде безгә күрсәтергә кирәк, что безнең помещение бар. Икенчедән инде бу уңай Роспотребнадзордан документ булырга тиеш. Һәм инде безгә теге мәгариф программасын күрсәтергә тиеш. Бүген лицензия алу өчен ким дигәндә ярты ел 8 ай вакыт кирәк. Димәк, яңа уку елына җитешер өчен эшне искесендә үк башлыйсы. Бүген Татарстанда белем бирү эшчәнлегенә лицензиясе булган 4000 ярым мәгариф учреждение. Бу дәүләтнеке яки шәхси булуына аермыйча мәктәпләр дә, балалар бакчалары да, белем бирү учреждениеләре дә. Алар эшчәнлеген ел дәвамында да алып барала, вакытлыча туктатып торган булырга да мөмкин. Әтиәниләр балалары өчен тыныч булсын өчен нишләргә соң, баласына тәрбия һәм белем бирү оешмасын сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә?
Әлбәттә, лицензияға қарайбыз, аралашабыз оқытушылар белән, барлық сұрауларны беребіз, балалардан сұрайбыз. Мұнда йөрткән оқытушылар әтиәнелерден сұрашырға керек. Білгішлер ата-аналарының сайлау иреге булырға тиешді. Мүмкінлігің бар екен, түләп оқыт. Әтиәнелер білім беру ұйымшасы сайлағанда документ тикшереме? Шәхси садикларында ізледік, тек бәйләре бик ортақ қиват болу шамады. Аннан көп садикларының өзлерінің ябық площадкалары жоқ детский. Шешка хатлек, частный садикка йөрдік. Бірінші үйқұрайында болу өтілді. Кісенге де қорысың, неше балаға қорысың, неше группадан неше бала. Ол бет бәлеке балалар артынан. Бұл мәселеде ақырғы сөзіні ата-ана айте. Бұл үлкеде ұзақ йыллар ішлеген мектеплерге ұшаныш зур, әмі яңалары да ешерге хықуқлы дей білгішлер. Ең мұхиме лицензияң өзіңнікі болу. Ранеп Драхманова, Алия Хайрадинова, Илшат Мұхаметов, Ғаділ Миндубаев, Рәмзил Ғарипов. Яңа ғасыр каналы. Адамдардың узған шығарылышында тамашашыларда ең көп фикер ұятқан тема халықтан сөт жиу бәйесінің түшуі болған. Татарстанның Күнбатыш районларында Опас, Буа, Қойбы, Штәтер, Шүпрәлі, Юғары Сұлан, Яшіл Өзен, Кама тамағында ол елді кесек кеме. 30 сумнан 21-ге қолған районлар бар. Бұл республикадағы ең төбен көрсеткіш. ТНВ каналының ВКонтакте түркімінде әлігі сюжетіні 11 мыңнан артық кіші қораған. Оңа қората қолдырған комментарийларының қойбірлеріне тоқталық. Кімдер бізде сыйыр да жоқ, күту де жоқ, сүтті жемейлер деп жазған. Екіншілер ісе тексерсінлер топ сынарға епілеріні дей. Балық Бестесі районы ұлы Уқмас ауылымнан алынған қабер айрушы айық дейбарға лайық. Гіл 27 сумнан жиған еділер, сюжетіні қорағаш 50 тиенге түшіріп қойғанлар. Мұны сөт жиуші көп оласыз деп аңғатқан. Демек, біз еңі атнада Балық Бестесіне ел тұтарбыз ақыра. Қазір сөт жиу бәйесі түбен болған районлардағы шендікіне монополия қаршы күреш қызметі текшіре. Олар ауыл қожалығы министрлігінен бәйе бойынша документтарына қабыл етіп алған енді. Рүстем Минехановның Опасқа шілікті сәфәрі барышында район халқы үшін әйбәт яңалықны министр жеткірді. Мұнда Ува Малако ұйышмасы бірінші сортлы сүтіні жиюшыдан жоғарырақ бәйеге алырға болған. Бүгін район башлығы білінде, жерлік башлықлары білінде сөйлештік. Жерліктегі сүт қабыл ету предприятиесі шәксі қожалықларының бірінші сортлы сүті үшін 31 сум төлерге уәғді айтты. Бұл сүт жиюшыға беріле тұрған сумма. Ол ісе өзіне 2 сумнан да көбірек қолдырырға тиіш түгел. Қазір эфирді Қодақ сәхифесі тұрмыштағы қызықлы, хамшылық уақыттағы ғибратлы көрінішлерге Юмор Аша Қораш Данил Сафаровтан. Исәнмесіз. Расизм білән бәйлі низақлар юқтанғына келіп шыға. Міне бұл атнаны тағын қабыны балды. Британияның зорғына супермаркеті қара тәнлі хатын қызлар үшін косметиканы ұрлаудан сақлайтырған сауытта сата башлаған. Ақ тәнлілер үшін ап ашық. Тәк-тәк-тәк, демәк сіз қара тәнлілер қарақлар демәкші боласыз ма? Ғафу етегіз. Ярамаған сұрау беріп ақырысы көңілігіздің нешке жеріне тиіп кеткен. Бұл тауар бізді ешірақ ұрлана. Бұл бары тек статистика деген кебіт құжасы. Маған әрсә деп айтасың енді. Әлі яры шахмат ойынын тыймадылар. Бір еліні Австралияда аны расист ойын деп тапқанлар еді. Шынки ақлар қар уақыт ұятсызларша неполит корректна бірінші ерей. Мәт! Әтаварны ұрлаудан сақлайтырған сауытта сату бік көп нәрсә турында сөйлей. Жай күні Россиядегі қайбір кебітлерді қатта май хәм сырны да шулай сата башладылар. Шыннан шамалағыз енді. Те вчера по 5 были очень большие, а сегодня по 3 рубля маленькие. Россияда яңа машиналарны сату көлемі 75%-ға кеміген. Бұл шартларда өзібізнікілер иномаркаларына импорты замещать ете башлады. ВАЗ заводы электромобиль жетіштіра башлайым имди. Есімін E-Largus деп қошқанлар. Интернеттағы үшлі тілдер жерлі автопромның сыйфатын істе тұтып, аңа қошаматта тағарға үлгірді. E-Largus. Бізді ғымымен ехам йо қарифлеріне тартылу күшілі. Бірнеше елілік олигарх Прохоров йо мобиль шығара башлаған еді. Нектір бұл машиналар біздің ауылда көрінмей. Бақсаң алар бірнеше дәнегіне шығып үлгірген екен. E-Largus электромобилі білен нешік болыр. Проект оңышлы болса, E-Москвич, йо Жигули хам E-Буханка күтіп қалабыз. Ехам йо қарифлері барсына да жетер. Жәл төгіл. Көңілсіз яңалығым бар, жай тамамланып келе. Әмі шын жай болды бұйыл. Шының айдан 1-2 видео. Узған атаны Түбанкамыда яңғын сұндырушылар гидрантларыны мақсатшан қолланмады. Суны бала шағасын әсептілер. Ей рәхәтләнді бәби-шәби, шыр шу келділер. Әмі
әмінісі қайбыш. Хатын хәм елан торында бик көп мәзәклер бар. Мінә бұ видео нәп мәзәкләгіше. Ирі балықтан қайтқан, әмі өзігіне түгіл. Ай-ай, ваш көзі ұшыз. Аха, улайында, ағуладыр, қолыңды түшемесін. Әхәзір көңілі яңалық сізге. Августның әлі ярты айы бар. Тулы бір ярты ай бит ол. Хәйірлігіне ұссын. Ульян өлкәсіндегі милләттәшләребез үшін борчулы хәл болды. Мұнда татар утарындағы яңа йорт яны бітті. Нәрсәдән келіп шыққан? Мұны хәзер хуқуқ органнары тикшерә. Экспертиза белгіләнгән. Милләттәшләребез бергәләшеп түзгән бу матур агач йортны сентябрдә ашарга җыенган булалар. Хәзер сентябрдә торгызырга өметләнәләр. Узган елның маенда Омск өлкәсенең Каракүл авылында да 14 йорт янган иде. Ул чакта да татарлар җыелып йортлар салды. Ульян татарлары да бу фаҗигадан беркем дә читтә калмаячагына ышана. Татар утарында мәчет тә, музей дә бар. Ул алар өчен динне тіліні, ғұрыф-ғадетлерін сақлау орыны. Бүтін дүния татар конгресі уақытында президент мәшет намаз оқу орынына түгіл, онда халқыбызның милли узаңын, мәдениеттен, татарлығын сақлау іші де алып барылырға тиеш деген еді. Ульян татарлары үшін бұл өзек әне шондай сыйыны орыны болып тұра. Оны нешік тұрғызырға жиналар? Гүлназ Сайфеддинова репортажы. 14-нче елның вақытында инде менә бу зданияның менә бу җитен безделәр безгә бу ташлангыч бер зорғана комнатында 150 квадрат метр. Ульян шәһәренең Идел арыягы районында 8 еллык бу бинаны яңартып, мәхәллә ачалар. Көн сайын намазлар укыла, төрле мәҗлесләр уза. Татар теле укыта башлыйлар. Быел кыш 20 ләп бала йөргән. Оныкларыбызны шушында килеп укытырга, татарча өйрәтергә тырышабыз инде. Үзебез генә булдырып битереп булмый. Бөтен әсбапларын Казаннан китеп кайтарталар безгә. Бу нар укыйлар, кемнәр иске графика, араб графикасын өйрәнәләр. Татар телен өйрәнәләр. Биш вакыт намаз, никахлар үткәрәбез, балаларга исем кушабыз, бөтен нинди ислам диненең ниләре бар, бөтен нәрсәсен эшлибез. Бу татар халкының җыла торган урыны. Берничә ел элек бура сатып алып, янәшәдә шушы музей йортны торгызалар, өмә җыеп күтәрәләр. Мәчет бинасында ашлар уза, ихтыяҗ арта. Киңәйергә теләп, быел янына тагын бер йорт салырга керешәләр. Өч ай эчендә әзер дә була. Эшләр халык акчасына башкарыла, әмма бер атна элек уртак хезмәт нәтиҗәсе янып күлгә әйләнә. Татар җәмәгатьчелеге бинаны яңадан салып чыгарга дигән фикергә килә. Шундый хәбәр булса да, хандыш булса да, берсендә куллар төшмәде. Татар эшмәкәрләре, мөселманнар, даже Ленинградтан звонит, Мәскәүдән килделәр, уже беренче звонок шуныңда булды. Бу татар халкы менә шулай берләшсә иде. Безнең дә киләбез дә, үзебез булышабыз постоянно. Мы просто хотим. Монда олылар гына түгел, яшьләр дә килсен иде дип телибез. Менә мин үз телемдә начар сөйләшәм. Минем балалар татарчаны аңлый, әмма бик начар сөйләшә. Ә минем балаларның балалары аңламас та, сөйләшмәс тә дип куркам. Шуның өчен мондый эшләрнең алып барылуы кирәк. Безнеке малтабарлар да, эшк барлар да кушылган инде бу эшкә тезгәндә дә, и әле дә мине бу проблемалар булгач, бөтен кешеләр миңа да шалтылтканы иде, менә Рафаэль Аминчыларга да эмет булышу бирергә. Самое главное, она делается для людей. Иң мөһиме бу кешеләр өчен эшләнә. Шуша территория күз алдында үзгәрде, хәйрия эше алып барыла. Безнең төбәкнең хакимияте бу башлангычларны хуплый. Бина, җир участоклары бүлеп бирүдә булышабыз. Әлеге хәлдән соң да кайбер мәсьәләләр инде хәл ителде, читтә калмыйбыз. Автономия, мечеть, соответственно, и вот бу збак ул объединяет бөтен татарларны. 25 мең кеше монда торалар Ульянда. Бөтен дөнья татар конгрессының грант аша ярдәм алырга җыйналар. Күмәк тырышлык белән зур эшләр башкарып буласын яхшы беләләр бирдә. Ил тикерсә күл була диләр. Менә ул безнең бабаларның сүзләре менә шулай булыр да Алла тәсә. Утар мәйданында алмагышлар утыртканнар, алар берничә елдан җимеш бирәчәк. Халык өчен эшләнгән әлеге башлангычларның да җимешләре булыр. Татарны берләштерү, яш буынны дингә, телгә якынайту аша милләтебез читтә дә үз йөзен саклап кала алыр дип ышаналар. Ульяновскидан Гүлназ Сайфетдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге адымнар тапшыруы тәмам, эфирдә кабат бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыгыз.